No busques la respuesta en los manuales de química, ni en Google, ni en las páginas con la esquina doblada de los libros. No busques en las cartas, ni en los astros, ni busques en la ciencia inaccesible que todo lo describe fríamente. Busca en el tacto ardiente de estas manos que cincelan tu cuerpo de memoria, en estos pies que avanzan con tus pasos, en estos ojos que se quedan ciegos cuando tú no me miras, o en la herida que se abre en mí si alguna vez te hiero. Busca en este poema o en mi pecho. Busca dentro de mí. ¿Lo ves? Es esto. Nosotros, que esperábamos de un verso lo que los marineros del océano. Nosotros que pensábamos que un día, y después fueron meses, años, décadas. Nosotros tan seguros de que haríamos el amor y luego tantas cosas. Aquí estamos, ya ves, después de todo, bajando la basura, acostando a los críos, apurando los días como si fueran vino, pensando que el futuro en su sombrero, que a buen seguro nos quedará grande. Aquí estamos, ya ves, quien nos iba a decir que la vida era esto y que nosotros íbamos a pasar de la pareja al póker si tan siquiera haber marcado la baraja. Nosotros, que esperábamos de un verso lo que los marineros del océano, seguimos desaguando este barco inestable sin llegar a buen puerto. Pero ¿quién necesita pisar la tierra firme pudiendo naufragar aquí contigo? Tus manos no son ágiles, ni tersas, ni terrosas. Su suavidad no viene volando sobre el tiempo. Tus manos no aventuran una odisea o un trágico final en primer plano. Ni aciertan con la aguja para tejer la espera, ni rasgan con sus uñas terribles ataúdes. Tus manos no son dóciles, ni tersas, ni terrosas, ni especialmente cálidas. Pero solo tus manos, ¿qué haría yo sin ellas? Retiran una a una las vendas de mi herida. Como una cerilla encendida en mitad de la noche, un poema ilumina tan solo un instante la oscuridad que nos rodea. Pero no olvides nunca que también puede hacer que todo arda.